সকল আজিৰ আমাৰ টপিকটো হৈছে সত্ৰীয়া ডেন্স Sattriya Dance and this topic the question on this topic will be important from two papers perspective one paper 6 that is Assam paper point of view and the paper 1 that is GS paper 1 Indian culture and society point of view so এই দুইখন পেপাৰ সাপেক্ষে GS1 আৰু আমাৰ পেপাৰ 6 অসমৰ যিখন পেপাৰ হয় অসম ৰিলেটেড সকলোবিলাক হিষ্ট্ৰী হওক কালচাৰ হওক ইকনমি হওক জিঅ'গ্ৰাফি হওক এভৰিথিং ইজ ইনক্লুডেড ইন দেট পেপাৰ সেই পেপাৰৰ সাপেক্ষটো আৰু GS পেপাৰ 1ৰ লগত এই টপিকটো আহিব পাৰে তাৰ ভিতৰত তাৰ যিকোনো এটা তাতো থাকিব পাৰে আৰু পেপাৰ পাৰ্সপেক্টিভতেই নহয় এজন অসমীয়া হিচাপেও আমি আমাৰ সংস্কৃতিৰ বিষয়ে জনাটো মই ভাবো আৰু সকলোৱে বোধ কৰো ভাবো যে জনাটো বহুতেই প্ৰয়োজন সো আহকচোন আজি আমি সত্ৰীয়া ডেন্স কি হয় তাৰ উৎপত্তি কেনেকে হ'ল আৰু তাত কি কি আছে কম্পোনেন্ট সেইখিনি জানিবলৈ চেষ্টা কৰো সো সত্ৰীয়া ডেন্স এয়া আপোনালোকে দেখা পাইছে এখন সুন্দৰ আলোকচিত্ৰ So origin, Sattriya originated in Sattriya monastery as a part of Neo-Vaishnavite movement started by Mahapurush Srimanta Sankardev in Assam in the 15th century. He propagated the Eksharan Nam Dharma, chanting the name of one god devotedly. So এই সত্ৰীয়াৰ আমাৰ origin সত্ৰত হৈছে সত্ৰ মানে যি নেকি প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিল শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱে তেওঁৰ নিয় বৈষ্ণৱত বা আমি অসমীয়াত কওঁ নৱ বৈষ্ণৱ ধৰ্মৰ প্ৰচাৰত আৰু সেয়া আমাৰ 15 চেঞ্চুৰীতেই 15শ শতিকাতে আৰম্ভ হৈছে আৰু 15 শতিক মানে আপোনাৰ 15 চেঞ্চুৰী আমি জানো যে শংকৰদেৱে কেতিয়াৰ পৰা তেওঁৰ জন্মৰ কিমান সময়ৰ পৰা তেওঁৰ পঢ়া শুনা যিখিনি আছিল আৰু সেইখিনি ষ্টাৰ্ট কৰিলে আৰু খুব সোনকালে তেওঁ কেনেকৈ ধৰ্ম প্ৰচাৰত গুৰুত্ব প্ৰদান কৰিছিল সো এইখিনি লগত ৰিলেটেড আৰু ক'বলৈ গ'লে ভক্তি মুভমেন্টৰ লগত ৰিলেটেড তেওঁৰ অৱদানৰ এটা পাৰ্টি হৈছে এই সত্ৰ আৰু সত্ৰীয়া ডেন্স so that's why we have mentioned this line Sattriya originated in Sattriya monastery as a part of Neo-Vaishnavite movement started by Srimanta Sankardeva in Assam in the 15th century. He propagated the Ek Sharan Nam মানে আমি যে কওঁ এক শৰণ নাম ধৰ্ম য'ত নেকি এজন ভগৱানৰ নাম লোৱা হয় এজন ভগৱানক আমি অন্তৰৰ পৰা ভবা হয় সেই ধৰ্মকে আমি কওঁ এক শৰণ নাম ধৰ্ম then let's come to the main answer perspective that first of all this classical dance the Sattriya was given the status of a classical dance in the year 2000 by the Sangeet Natak Academy. Other classical dances of India, we already know what they are. Bharatnatyam of Tamil Nadu, Kathakali of Kerala, Kuchipudi of Andhra Pradesh, Kathak of North India, Mohiniyattam of Kerala, Kerala pra duita ase, Kathakali aru Mohiniyattam, then Manipuri from Manipur, Odissi from Orissa. আৰু অসমৰ পৰা আমাৰ সত্ৰীয়া ক্লাছিকেল ডেন্সৰ ষ্টেটাছ দিয়া হয় 2000 চনত সংগীত নাটক একাডেমীৰ দ্বাৰা history and evolution unlike other classical dances the Sattriya dance has been left untouched in this regard and has been the same since its birth under the patronage of Sankardeva the social and religious group known as the Sattras Vaishnava much or monasteries formulated this dance to celebrate their beliefs which were embedded in Hinduism and its various teaching. So বাকি বিলাক ক্লাসিক্যাল ড্যান্স হয়তো তাত বেলেগ বেলেগ টাচিংত আহিছিল বা বেলেগ বেলেগে প্ৰভাৱ পেলাইছিল কিন্তু আমাৰ সত্ৰীয়া ড্যান্স সেই তেতিয়াৰ পৰা যেতিয়া কি শংকৰদেৱে মানে এই ড্যান্সটোৰ যিটো এটা তাৰ নিয়ম বা তাৰ নিয়ম নীতিৰ লগত ৰিলেটেড বা কিছুমান আমি জানোতো আমাৰ ডেন্স বা আমাৰ যিমানখিনি হেৰি থাকে নৃত্য থাকে তাৰ কিছুমান নিজাববীয়া এটা ফ'ৰ্চাৰ্ছ থাকে নিজাববীয়া এটা হেণ্ড এণ্ড লেগছ মুভমেণ্ট থাকে এইবিলাকত বেলেগৰ প্ৰভাৱ পৰা নাই আৰু এই যিটো আমাৰ সত্ৰীয়া ডেন্সটো শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱে
তেওঁৰ হিন্দুইজিম বা ভক্তি একশৰণ ধৰ্মৰ প্ৰচাৰৰ উপলক্ষেই এইটো ষ্টাৰ্ট কৰিছিল so he actually formulated this dance to celebrate their beliefs that were embedded in Hinduism. Now, it had influences from folk dance forms like Ojapali, Devdasi, Bihu, and Boros, etc. So, mainly Ojapali আৰু Devdasিৰ কিছুমান influences এই আমাৰ কি বুলি কয় সত্ৰীয়া ডেন্সত দেখিবলৈ পাওঁ ইয়াত দেখা পাইছে হাতৰ আপোনালোকে চাব পাৰে হাত ফেচ এক্সপ্ৰেছন মুদ্ৰা আপোনালোকে হয়তো নিশ্চয় জানে যেনেকে this everything means these poses are very important so let's talk about the salient features of this dance form now Sattriya dance tradition is governed by strictly laid down principle in respect of the hasta mudras footworks aharyas music etc ক'ব লাগিব ইয়াত আমাৰ মিউজিকৰো বহুত প্ৰভাৱ আছে মিউজিক থাকিব লাগিব কাৰণ ইয়াত নৃত্য আৰু নাট্য তিনিটাই কম্পোনেন্ট থাকে ইয়াত আমি গম পালো যে ইয়াত strictly laid down principles আছে with respect to hasta mudras footworks and aharyas and musics but it also includes all the three components that is nritya and naitya the Sattriya dance form can be placed under two categories Puroshik Bhangi, which is the masculine style, you will call it at Poroshik Bhangi, which is the masculine style, and Sri Bhangi, that is the feminine style. So, দুটা category, এটা হৈছে Poroshik, আৰু এটা হৈছে Sri Bhangi. Poroshik, of course, নামটো পৰা গম পাইছে masculine style, and Sri Bhangi, যিটো feminine style. Now, this Sattriya dance is usually based primarily on the stories of Krishna Radha relations or sometimes on the stories of Ram Sita. Sattriya Nityas is a genre of dance drama that tells mythical and religious stories through hand and face expression. আপোনালোকে যদি নিজে এক্সপেৰিয়েন্স কৰিছে বা নিজে কেতিয়াবা এনেকুৱা হয়তো আপোনালোকৰ মাজৰ বহুতে সত্ৰীয়া নৃত্য প্ৰেক্টিছো কৰিছে বা জানে বহুত নলেজ আছে ইয়াৰ ওপৰত এটা বেলেগ ধৰণৰ অনুভূতি হয় যেতিয়া আপোনালোকে নিজে যেতিয়া এইটো চাই বা ফিল কৰে ৰাইট বহুত ধুনীয়াকৈ হাতৰ এক্সপ্ৰেছন ফেচৰ এক্সপ্ৰেছন গোটেই ভৰিৰ এক্সপ্ৰেছন গোটেইখিনি এটা ধুনীয়া এটা ফুটাই তোলে সেই ষ্টৰিবিলাক মিথিকেল আৰু ৰিলিজিয়াছ ষ্টৰিবিলাক আৰু এই উদ্দেশ্য ৰাখি পেলাই শংকৰদেৱে আনিছিল যাতে ধৰ্মৰ কথাবিলাক অকল কিতাপতে নাথাকি পেলাই সাধাৰণ মানুহেও যাতে সকলোবিলাক জানে আমাৰ মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱে সেই উদ্দেশ্য ৰাখিয়েই সহজ সকলো মানুহৰ ওচৰলৈ যাতে যাব পাৰে তাৰ বাবে এইবিলাক বিভিন্ন পদ্ধতিৰ বিভিন্ন ফৰ্মৰ নিজেই সৃষ্টি কৰিছিল যেনেকে বাদ্যযন্ত্ৰ ফালৰ পৰা খোল তাল আদিৰ প্ৰয়োগ তেওঁ দেখুৱাইছিল অংকীয়া নাট দেন এয়া আমাৰ ভাওনা সত্ৰীয়া ডেন্স সত্ৰীয়া নৃত্য এই সকলোবিলাক তেওঁ সেই উদ্দেশ্যে আনিছিল আৰু তেওঁৰ যিটো উদ্দেশ্য আছিল যাতে এক শৰণ নাম ধৰ্ম সকলোৰে ওচৰলৈ যাব পাৰে য'ত নেকি আমাৰ জাতি প্ৰথা জাতিভেদ এইবিলাক নাথাকে আৰু তাত সকলো ধৰণৰ মানুহ আহি পেলাই আহিব পাৰে মিলিব পাৰে আৰু বলি বিধান যিবিলাক চলি আছিল সেইটো সময়ত সেইবিলাক বাদ দি যাতে ভগৱানৰ কাৰণে আমি কাৰো জীৱৰ মাৰি পেলাই আমি পূজা নকৰিলেও হ'ব ভগৱানে আমাৰ পৰা সেয়া নিবিচাৰে বলকি আমি দাস্য ভাৱ লৈ পেলাই ভগৱানৰ ওচৰত নিজকে সম্পূৰ্ণ অৰ্পণ কৰি পেলাই যদি দিব পাৰো তেতিয়াহে আমাৰ সেই আমাৰ যিটো মুক্তি বা সেলভেশন হ'ব পাৰে হেতুৱে তাক তেওঁ দেখুৱাবলৈ চেষ্টা কৰিছিল তাৰ বাবে তেওঁ বহুত লিটাৰেচাৰ ক্ৰিয়েট কৰিছিল বৰগীতত তেনেকুৱা এটাৰে তেওঁৰে অৱদান আছিল now let's come to this point so we have got to know that this Sattriya Dance is a genre of dance drama. See, we have used the term dance drama that tells mythical and religious stories, hand and face expressions. The basic dance unit and exercise of a Sattriya is called Mati Akhora. Equal 64, just like Natya Shastra, are the foundational set dancers learned during this training. যিটো আমাৰ এক্সাৰসাইজ মানে যিটো আখৰা হয় সত্ৰীয়াৰ তাক আমি কওঁ মাটি akhora. Okay. Then the akhoras are subdivided
into Ora, Sata, Jalak, Sitika, Pak, Jap, Lon, and Kor. মই আকৌ এবাৰ কৈ দিছো, the akharas are subdivided into Ora, Sata, Jalak, Sitika, Pak, Jap, Lon, and Khar. A performance irrigates two style. One, মই already কৈছো, masculine style, that is porasic bhangi, energetic and with charms. মানে এটা একদম energetic move, জঁপিয়াই এনাৰ্জেটিক ৱেট দেখুওৱা, এণ্ড এটা ফেমিনিন, that is স্ত্ৰী ভংগী, যাক আমি লাস্য বা ডেলিকেট বুলিও কওঁ। এই দুটা মনত ৰাখিব লাগিব আমি। এই যিটো আমাৰ আখৰা হয় তাত দুটা ষ্টাইল থাকে, মাস্কুলিন আৰু ফেমিনিন। Then traditionally, Satriya was performed only by Bhakots, মানে male monks খিনি, in monasteries as a part of their daily rituals or to mark special festivals on mythological themes. But today, in addition to this practice, Sattriya is also performed on stage by both men and women who are not members of the Sattras on themes not merely mythological. So, আজিকালি আগতে যিটো অকল সত্ৰত, সত্ৰতহে এই ভকতসকলে, যিসকল মেল মংক আছিল, পাৰফৰ্ম কৰিছিল, সেইটো এতিয়া ষ্টেজলৈ লৈ অনা হৈছে, য'ত নেকি মেন আৰু ওমেন দুয়োৱে ইয়াত ভাগ লয়, আৰু হয়তো কিছুমান এনেকুৱা থিমো থাকিব পাৰে যিখিনি সম্পূৰ্ণ মিথলজিকেল নহবও পাৰে। It has two distinctly separate streams. The Bhavna related reversure starting from the Gayan Nach, okay, Gayan Bhayanar Nach, to the Kormanor Nach. Secondly, the dance numbers which are independent, such as Shali, Rajghariya Sali, Jumura, Nadu, Bhangi, etc. So, মানে কি হৈছে যে আমাৰ ইয়াত গায়ন ভায়নৰ নাচৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই খৰমনৰ নাচ হৈ গ'ল, আৰু লগতে কিছুমান ইণ্ডিপেণ্ডেন্স মুভ থাকে, যেনেকে আমি জানো চালি, ৰাজা ঘৰীয়া চালি, ঝুমুৰা, নাদু ভংগী, এইবিলাকো ইনক্লুড কৰা হৈছে। Among them, the chali is characterized by gracefulness and elegance, while Jumura is marked by vigor and majestic beauty. Now, what is the costume? Sattriya dance costume. The costume of Sattriya dance is primarily of two types. The male costume comprising the dhoti, sadar, and the paguri. Dhoti, sadar, and paguri thake amar male monk costume karone, aru paguri mane tarban, I hope you know. And the female costumes comprising the ghuri, sadar, and kanchi, that is waistcloth. So mono rakhibo, ghuri, sadar, and kanchi. Now, Pat silk sari, also spelled Pat, is the most popular kind of sari used in this dance, which represent the locality through its various colorful motifs and designs. So, etu eta local jikhini amar traditional ba local jikhini amar product তাৰো ইম্প্ৰুভ, তাৰো প্ৰচাৰ কৰাত সহায় কৰে, কাৰণ যিহেতু সত্ৰীয়া ডেন্স ৱৰ্ল্ড ৱাইড ফেমাছ হয়, আৰু তাত যেতিয়া পাট চিল্ক শাৰী ইউজ কৰা হয়, লগতে পাট চিল্ক শাৰীকো আমাৰ এৱাৰনেছ ক্ৰিয়েট কৰে বা ইয়াৰ প্ৰতি মানুহৰ এট্ৰেকশ্যন লৈ আনে। Traditional Assamese jewelry is used in Sattriya dance. The jewelries are made in a unique technique in Kesa Hun, raw gold. Okay, কেঁচা সোণ মানে আমি গম পাওঁ, ৰ গোল্ড কোৱা হয়। Artists wear kopali on the forehead and muthi kharu and gam kharu as bracelets. So kopali on the forehead, muthi kharu and gam kharu as bracelet. You can easily look these different attires from this picture. দেখা পাইছে আপোনালোকে ইয়াত অলংকাৰ বা সাজ পোছাক সকলোবিলাক অসমীয়া সংস্কৃতিক বহুত ধুনীয়াকৈ ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিছে, প্ৰদৰ্শন কৰিছে। Now, what are the instruments used? Instruments, there are various musical instruments used in this dance, some of which include khol, drum, bahi, flute, violin, tanpura, harmonium, and shankha, মানে conch shell. The songs are composition of Shankardeva, known as বৰগীত। যিখিনি সংগীত, যিখিনি গান ইয়াত জড়িত থাকে সেইখিনিক বৰগীত বুলি কোৱা হয়, আৰু সেয়া আমাৰ শংকৰদেৱৰ দ্বাৰাই ৰচিত।
The musical instruments used in Kshatriya are the khols and drums and the tals and the cymbals and the flute. Non-traditional musical instruments like mridang, okay, mridagam or midang, pakhwas were the part of the music of Raja Ghoria Shali dance. In present time, violence is also used in the music of Sattriya dance. So আপোনালোকে এনেকেও লিখিব পাৰে, ডাইৰেক্ট লিখিব পাৰে যে খোল বাঁহী ভায়োলিন তনপুৰা হাৰমনিয়াম শংখ বা অলপ ইয়াত চেঞ্জ কৰি পেলাই আমি ক'ব পাৰো যে আজিকালি ভায়োলিনো কমনলি ইউজ কৰা হৈছে সত্ৰীয়া ডান্সত। নাও এক্সপনেণ্টছ, some of the leading male artists include Guru Jatin Goswami, Guru Ghanakanta Bora, Manik Borbayan, and Bhavananda Borbayan, late Moniram Datta, Mukti R. Borbayan, late Roseshwar Saikia Borbayan, late Dr. Moheshwar Neog, Dr. Bhupen Hazarika, late Ananda Mohan Bhagawati, while the prominent women dancers include Harodi Hoikia, Indira P.P. Bora, Ankita Sharma, Anwesha Mohanto, Malika Kandoli, among others. They are the exponents. So, অলপ হলেও আমি মনত ৰাখিব লাগিব দুজন তিনিজনৰ নামটো বহুতেই প্ৰয়োজনীয়, যেনেকে ইয়াত ফেমাছ বুলি ক'বলৈ গ'লে গুৰু যতীন গোস্বামী, গুৰু ঘনকান্ত বৰা, গোটেইকেইজনেই বহুত ফেমাছ। চ' কেইকেইজনমান ইয়াত বহুত গুৰি ধৰোতা আছিল। যতীন গোস্বামী আৰু গুৰু ঘনকান্ত বৰাৰ নাম মই ইয়াত ল'ব বিচাৰিম, আৰু ইন্দিৰা পি.পি. বৰা, শাৰদী শইকীয়া, তেওঁলোকৰ নামো মই ইয়াত উল্লেখ কৰিব বিচাৰিম। বাকী ইয়াত মেনশ্যন গোটেইকেইজনেই হৈছে, গোটেইকেইজনেই হৈছে আমাৰ সংক্ৰীয়া আমাৰ সত্ৰীয়া ডেন্সৰ গুৰি ধৰোতা বুলি ক'ব পাৰি। চ' আজি আমি এটা বহুত ভাল টপিক বা বহুত ভাল বিষয়ে জানিব পাৰিলো, আৰু হয়তো কিছুমান নজনা কথাও জানিব পাৰিলো। চ' আজিলৈ মই ইয়াতে সামৰিব বিচাৰিম। চ' ধন্যবাদ। জয় আই অসম।